unboxing squishy paper surprise. Ini dia. Aku mau buka tuh. Ini baru kemarin aku bikin, teman-teman. Jadi di sini ada bacaan apa? Squishy paper surprise. Versi foodnya ya, teman-teman. Iya. Seri 1. Terus di sini ada bacaan juga. Ada bonus 1 squishy paper. Oke lah kalau begitu. Belakangnya Sabila Channel, dan ini by Sabila Askadina Kusna. Di sini ada untuk guntingnya. Ini kita udah sediain gunting. Oke guys, so daripada kelamaan langsung aja kita mulai ke videonya. Sebelum itu jangan lupa like ya, awas kalau nggak like. Lalu jangan lupa subscribe dan share. Oke, langsung aja kita ke next video. Oke guys, ini kita bakal gunting di sini ya. Hati-hati guys, bisa kegunting squishy. Aku juga. Oke. Wow. Oh, ini ternyata bonusnya. Itu apa, ada bacaan? Ini collection. Mari kita buka. Ada Squid Game, cake roll, terus ada cake, terus ada milk bottle. Dalgona maksudnya, dalgona. Oke, kita di sini. Di sini kita dapat apa ya? 2 ini lah ya pokoknya. Dan ini bonusnya. Oh my god. Jangan dulu dibuka. Aduh, sorry guys. Adekku ini emang jahil banget deh. Oke, setelah daripada kelamaan langsung kita mulai. Jadi kita bakal tata rapi dulu. Ya dong. Ini lucu banget. Aku suka ini di lakban ya? Ya iyalah. Ini sorry kalau pennya nggak kelihatan, padahal ini ada. Tuh ngebur. Wah. Ayo. Oke, pertama kita akan buka yang ini. Kita dapat apa ya? Udah. Aku mau yang ini. Wah, kita dapat dalgona. Ada dalgona, ini apa? Nanti dulu. Ih, lucu banget. Aku suka deh. Ini enak banget, Cok. Buka. Awas tangannya kegunting. Oke. Ini. Wow, cake roll. Oh my god. Mana tadi collectionnya? Aduh, kok bisa ngilangin? Nggak ada collectionnya, teman-teman. Oke. Kita dapat ini, sampahnya kesini dulu. Dapat ini sama ini tuh. Cake roll, Timmy sama itu ya. Guys, jadi apa dalgona? Ini bagus. Ini dalgona. Ini segitiga. Ini ada baca Sabila. Cimi. Cake roll. Ada dalgona. Jadi guys, aku dapat squishy paper dalgona, squishy paper cake roll, dan bonusnya Cimi. Lucu banget ya. Aduh, gemes deh. Oke. Ya udah deh, langsung aja ke next video ya. Bye bye. Oke guys, thanks for watching untuk video kali ini. Jangan lupa like, Comment, share, and subscribe. Dadah. The next video ya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.